I pozdraviti bili pozdrav gameri, dobrodošli u još jednu epizodu skrivene poruke u GTA petici. Iako vam se čini da smo do sada snimili preko 50 skrivenih poruka, verovali ili ne, nismo ni počeli. GTA 5 svijet je pun skrivenih poruka vanzemaljaca, svemirskih brodova, tajnovitih slika koje samo čekaju da se otkriju. Ajde, kada smo već kod tajnovitih slika, neka na petom mjestu budu neke slike koje sam pronašao. Easter egg broj 5. Svi znate da je Mount Chiliad najveća planina u igrici i vjerovatno do sada svi znate da smo na njoj našli jako puno easter eggova, kao na primjer onaj mural. Razne pećine postoje tamo gore, ali danas ćemo se fokusirati na čudne natpise koje možete pronaći na njoj. Naime, postoji nekoliko crteža koje predstavljaju oko. Možda je ovo ključ murala, ili možda ne. Ja sam pronašao dva crteža... Hej, nisi eksplodirao? Ok, ja sam pronašao dva crteža sa okom, kao što vidite nemam blage veze šta predstavlja ovaj prvi, ali ovaj drugi je jako zanimljiv. Da li se sjećate da smo u prethodnim epizodama pokrili onu skrivenu poruku gdje smo našli onaj svemirski brod na vrhu Mount Chiliada, gore gdje je morala padati kiša da bi se svemirski brod prikazao. To jest hologram svemirskog broda. Pa ovaj crtež verovatno predstavlja taj hologram svemirskog broda. Zašto? Pa ovo čudno Illuminati oko može predstavljati svemirski brod, a ispod možemo vidjeti oblak ispod kojeg pada kiša. On nam ukazuje na to da gore možemo naći taj easter egg. A našao sam i one, pa... malo čudnije crteže. Šta je ovo je? Easter egg broj 4. Vjerovatno se svi sjećate kako smo našli potencijalnu lokaciju Nika Bellića u onom baru u pustinji. Našli smo jaknu koja izgleda kao njegova i našli smo njegovu sliku u samom baru. Ali pored skrivenih poruka Nika Bellića, u ovom baru također možemo naći skrivene poruke GTA San Andreasa. Naime, kada odete iza šanka možete vidjeti novčanice na kojima se nalazi ona djevojka iz GTA San Andreas loading screen. Još jedan jako cool easter egg i stvarno volim kada Rockstar ubacuje svoja stara izdanja u novim izdanjima. Idemo na sljedeći easter egg. Easter egg broj 3. Ok, sada možemo već krenuti sa onim jačim skrivenim porukama kao što je ova. Zapravo, ovaj easter egg mi je jako sladak. Zašto? Zato što na ovoj lokaciji u ovoj kući možemo pronaći jednog jako zanimljivog Sneška Bellića. Po meni ovo može biti referenca iz Disneyevog crtača Frozena. Kao što vidimo nalazi se iza ovih vrata u kojoj ne možemo ući. I kad god vidimo ovog Sneška dođe mi da zapjevam Do you wanna build a snowman? Još jedna interesantna stvar je to da u ranijim verzijama nije bilo ovih kutija. To jest da si mogao vidjeti čitavog Sneška, ali Rockstar uporno želi da ga sakrije od nas. Nemojte Rockstar, molim vas, maknite ove kutije da možemo uživati u pogledu usamljenog Sneška Bellića u praznoj sobi. Šta god da sam rekao. Idemo na sljedeći easter egg. Easter egg broj 2. Vrijeme je da sa ovih cute easter eggova pređemo na one badass. Tako da, ako želite naći ovaj easter egg, morate doći na ovu lokaciju u tačno određeno vrijeme. Nisam tačno siguran, ali mislim da je oko 19 časova. Kada dođete tu, ladno ćete vidjeti pad auta sa litice. Wow. Kako samoubistvo. Ali ako odemo gore na liticu i pogledamo, vidjet ćemo da ih je policija jurila zapravo. I ovo je neka mutava policija, kao što vidite ukrao sam im auto, međutim nisu me jurili, ono, what the fuck. Međutim kada sam ih naciljao, već su počeli da me jure, tako da sam odlučio da i ja skočim sa litice kako bi izbjegao hapšenje, jeli. Ja nisam eksplodirao, već sam preživio. Ljudi moji, što je zanimljivo kod ovog easter egga jeste da je ovo referenca iz nekog filma. Trenutno nisam siguran iz koga, ali ako vi znate, normalno napišite dolje u komentarima. Znači ono, jednostavno prilično cool easter egg, znači ono, what the fuck, ovo ne viđate svaki dan u GTA petici. Tako da ovaj easter egg ja mislim da možete i vi pronaći, mislim da nije potrebno da pređete 100% igricu, tako da jednostavno dođete na lokaciju oko 7 sati, to je 19 časova i jednostavno bacite pogled na ovaj predivan prizor. Easter egg broj 1. Na prvom mjestu imamo i najjači easter egg koji je povezan sa jednim easter eggom koji smo ranije radili. Da li se sjećate epizode u kojem smo pronašli ono zeleno svetlo koje je kružilo oko jednog predjela vojne baze? Mislili smo da je to od svemirskog broda, ali smo se razuvjerili kada smo poletjeli i vidjeli da je izvor svjetla nepoznat. Bili smo ono, mindfuck. Ali mislim da sam našao pravi izvor tog svetla. Naime, morate otići jako visoko iza vojne baze da biste pronašli potpuno drugačiji svemirski brod. Ovaj svemirski brod ranije nismo viđali ni u jednoj epizodi skrivenih poruka i što je još čudnije, na njemu ne piše FIB, što je moguće da znači da su ovo zapravo pravi vanzemaljci. Ako pogledamo ispod, možemo vidjeti kao neki odašiljač svetlosti i velika je vjerovatnoća da je ovaj svemirski ili vojni brod slao ona zelena svetla dolje.
Pišite mi šta vi mislite, da li vojna baza krije nešto što vanzemaljci žele, ili je ovo jednostavno još jedno američko oružje koje se testira. Što je jako zanimljivo, ako zoomiramo možemo vidjeti da ovaj NLO dvoje ljudi zapravo vozi, što je još misterioznije. Pišite mi vaša mišljenja, uvijek volim pročitati neke smiješne, a i neke pametne teorije. Tako da to bi bilo to ljudi, drago mi je da ste pogledali ovaj klip do kraja. Također ako vam se sviđa video, ostavite like za još skrivenih poruka. U opisu imate Facebook stranicu, možete je lajkovati i ako imate neki jako cool easter egg možete mi poslati u inbox. Također hvala vam puno na veliko podršci, a mi nastavljamo dalje. Imate veliki pozdrav!